사무엘 하 15장 두아 사무엘 살리마블라스그 후에 압살롬이 자기를 위하여 병고와 말들을 준비하고 호위병 50명을 그 앞에 세우니라. 하이 압살롬 이 일찍 일어나 성문길 곁에 서서 어떤 사람이든지 송사가 있어 왕에게 재판을 청하러 올 때에 그 사람을 불러 이르되 너는 어느 성읍 사람이냐 하니 그 사람의 대답이 종은 이스라엘 아무 지파에 속하였나이다 하면 Maka setiap pagi berdirilah Absalom di tepi jalan yang menuju pintu gerbang. Setiap orang yang mempunyai perkara dan yang mau masuk menghadap raja untuk diadili perkaranya, orang itu dipanggil Absalom dan ditanyai, Dari kota manakah engkau? Apabila ia menjawab, Hambamu ini datang dari suku Israel Anu. Berkata, suku Israel, anu. Maka berkatalah Absalom kepadanya, Lihat, perkaramu itu baik dan benar. Tetapi dari pihak raja tidak ada seorang pun yang mau mendengarkan engkau. Lagi kata Absalom, sekiranya aku diangkat menjadi hakim di negeri ini, maka setiap orang yang mempunyai perkara atau pertikaian hukum boleh datang kepadaku dan aku akan menyelesaikan perkaranya dengan adil. Sarami 와서 그에게 절하려 하면 압살롬이 손을 펴서 그 사람을 붙들고 그에게 입을 맞추니 Apabila seseorang datang mendekat untuk sujud menyembah kepadanya, maka diulurkannya lah tangannya, dipegangnya orang itu, dan diciumnya. Israel muri 중에 wangke jefan을 청하러 오는 자들마다, Absalom의 행함이 이와 같아서, Israel 이스라엘 사람의 마음을 압살롬이 훔치니라. Cara yang demikianlah diperbuat Absalom kepada semua orang Israel yang mau masuk menghadap untuk diadili perkaranya oleh Raja, dan demikianlah Absalom mencuri hati orang-orang Israel. 4년, 만에 라 압살롬이 왕께 아뢰되, 내가 여호와께 서원한 것이 있사오니 청하건대, 내가 헤브론에 가서 그 서원을 이루게 하소서. 이젠 갈아, 아쿠 퍼기, 스파야 디 헤브론, 아쿠 바야르 나사르쿠, 양, 텔 아쿠 이크라르칸, 카파 당신의 종이 아람 구슬에 있을 때에 서원하기를, 만일 여호께서 반드시 나를 예루살렘으로 돌아가게 하시면, 내가 여호와를 섬기리다 하였나이다. 이는 이들 의땅 이들 중에, 이에 있는 이에 이스라엘의 이가 두한고 왕이 그에게 이르되 평안히 가라 하니 그가 일어나 헤브론으로 가니라. 라 a l u berkatalah raja kepadanya "pergilah dengan selamat" maka berkemaslah Absalom dan p e r g 압살롬이 정탐을 이스라엘 모든 지파 가운데 두루 보내 이르기를 너희는 나팔 소리를 듣거든 곧 말하기를 압살롬이 헤브론에서 왕이 되었다 하라 하니라. Dalam pada itu, Absalom telah mengirimkan utusan-utusan rahasia kepada segenap suku Israel dengan pesan, Segera sesudah kamu mendengar bunyi sangka kala berserula, Absalom sudah menjadi raja di Hebron. Ketika 200 orang yang diperoleh bersama Absalom, dari Yerusalem ke Hebron, mereka tidak tahu apa-apa yang Absalom inginkan, dan hanya mengikuti orang Absalom turut pergi 200 orang dari Yerusalem, orang-orang undangan yang turut pergi tanpa curiga dan tanpa mengetahui apapun tentang perkara itu. 제사 들 때에 압살롬이 사람을 보내 다윗의 모사 길로 사람 아이도벨을 그의 성읍 길로에서 청하여 온지라 반역하는 일이 커가매 압살롬에게로 돌아오는 백성이 많아지니라. 그때가 압살롬 hendak mempersembahkan korban d i s u r u n y a datang Ai Tofel orang Gilo itu penasihat Daud dari Gilo kotanya. demikianlah persepakatan gelap itu menjadi kuat dan makin banyaklah rakyat y 전령이 다윗에게 와서 말하되 이스라엘의 인심이 다 압살롬에게로 돌아간나이다 한지라. Lalu datanglah s e o r a katanya hati orang Israel telah condong kepada Absalom. 함께 Kemudian berbicaralah Daud kepada semua pegawainya yang ada bersama-sama dengan dia di Yerusalem. Bersiaplah, marilah kita melarikan diri, sebab jangan-jangan kita tidak akan luput daripada Absalom pergilah dengan segera supaya ia jangan dapat lekas menyusul kita dan mendatangkan celaka atas kita dan memukul kota ini dengan mata pedang. 신하들이 왕께 이르되, 우리 주 왕께서 하고자 하시는 대로 우리가 행하리이다. 보소서 당신의 종들이니다 하더라. para pegawai raja berkata kepada raja, terserah kepada tuanku raja. hamba-hambamu ini siap. 왕이 나갈 때에 그의 가족을 다 따르게 하고 후궁 열 명을 왕이 남겨도 왕궁을 지키게 하니라.

juga semua orang Kreti dan semua orang Pleti, juga semua orang Gad, 600 orang banyaknya yang mengiringi dia sejak dari Gad berjalan melewati raja. Lalu bertanyalah raja kepada Itai orang Gad itu, "Mengapa pula engkau berjalan beserta kami? Pulanglah dan tinggallah bersama-sama raja." Sebab engkau orang asing, lagi pula engkau orang buangan dari tempat asalmu. 왔고, 돌아가고, Baru kemarin engkau datang, masakan pada hari ini aku akan membawa engkau mengembara bersama-sama kami. Padahal aku harus pergi entah kemana. Pulanglah dan bawalah juga saudara-saudaramu pulang. Mudah-mudahan Tuhan menunjukkan kasih dan setia kepadamu. 이 t 가왕 ke Wangke u d e 여호와의 살아계신가? 내 주왕의 살아계심으로 맹세없나니? 진실로 내 주왕께서 어느 곳에 계시던지 사나주구나, 종도 그곳에 있겠나이다 하니. Tapi Itai menjawab raja, demi Tuhan yang hidup, dan demi hidup Tuanku raja, di mana Tuanku raja ada, baik hidup atau mati, di situ hambamu juga ada. Tawisi Itai ke Yurde, apa sahut ke nerara hamil, kadus rami Itai ke s u h n g a d u l k ke a h a m ke a n i j a i tak k nerago. Lalu berkatalah Daud kepada Itai, "Jika demikian, berjalanlah lewat." Kemudian l e w a t l a Itai orang Gat itu bersama-sama dengan semua orangnya dan semua anak yang menyertai dia. 온 땅이 큰 소리로 울며 모든 백성이 앞서 건너가매 왕도 기드론 시내를 건너가니 건너간 모든 백성이 광야 길로 향하니라. Seluruh negeri menangis dengan suara keras ketika seluruh rakyat berjalan lewat. Raja menyeberangi Sungai Kidron dan seluruh rakyat berjalan ke arah padang gurun. 보라 사독과 그와 함께한 모든 레위 사람도 하나님의 언약궤를 메어다가 하나님의 궤를 내려놓고 아비야달도 올라와서 모든 백성이 성에서 나오기를 기다리도다. Dan lihat juga Sadok ada di sana beserta semua orang Lewi pengangkat tabut perjanjian Allah. Mereka meletakkan tabut Allah itu, juga Abiatar ikut datang, sampai seluruh rakyat dari kota selesai menyeberang. 왕이 사독에게 이르되 보라 하나님의 궤를 성읍으로 도로 메어가라. 만일 내가 여호와 앞에서 은혜를 입으면 도로 나를 인도하사 내게 그그 계신대를 보이시리라. Lalu berkatalah raja kepada Sadok, bawalah tabut Allah itu kembali ke kota. Jika aku mendapat kasih karunia di mata Tuhan, maka ia akan mengizinkan aku kembali. Aku akan lagi. Juga 그러나 그가 이와 같이 말씀하시기를 내가 너를 기뻐하지 아니한다 하시면 종이 여기 싸우니 선이 여기시는 대로 내게 행하시옵소서 하리라. 왕이 또 제사장 사독에게 이르되 네가 선견자가 아니냐? 너는 너희의 두 아들 곤대아들 아이마아스와 아비아달의 아들 요나단을 데리고 평안히 성읍으로 돌아가라. Lagi berkatalah raja kepada Sadok, "Imam itu jadi engkau dan Abiatar pulanglah ke kota dengan selamat beserta anakmu masing-masing, yakni Ahima'as, anakmu dan Yonatan, anak Abiatar." Ketahuilah aku akan menanti di dekat tempat-tempat penyeberangan ke gurun sampai ada kabar dari kamu untuk memberitahu aku. ke dan saya pergi ke dan saya pergi sana, Lalu Sadok dan Abiatar membawa tabut Allah itu kembali ke Yerusalem dan tinggallah mereka di sana. Si tei, gogo, Daud mendaki bukit Saitun sambil menangis, kepalanya berselubung dan ia berjalan dengan tidak berkasut. Juga seluruh rakyat yang bersama-sama dengan dia masing-masing berselubung kepalanya dan mereka mendaki sambil menangis. 어떤 사람이 다윗에게 알리되 압살롬과 함께 모반한 자들 가운데 아이도벨이 있나이다 하니 다윗이 이르되 여호와여 원하옵건대 아이도벨의 모략을 어리석게 하옵소서 하니라. k e p a d a Daud dikabarkan demikian, a h i t o e l ada diantara orang-orang y a n 다윗이 하나님을 경배하는 마루터기 이를 때에 아랫 사람 후세가 옷을 찢고 흙을 머리에 덮어쓰고 다윗을 맞으러 온지라. Ketika Daud sampai ke puncak ke tempat orang sujud menyembah kepada Allah, maka datanglah Husai orang Arki mendapatkan dia dengan jubah yang terkoyak dan dengan tanah di atas kepala. De, nega manil hamke nega nurul Berkatalah Daud kepadanya, jika engkau turut dengan aku, maka engkau menjadi beban kepadaku nanti. 그러나 내가 만일 성읍으로 돌아가서 압살롬에게 말하기를 왕이여, 내가 왕의 종인이이다. 전에는 내가 왕의 아버지의 종이었더니 이제는 내가 왕의 종인이다 하면 네가 나를 위하여 아히도벨의 모략을 폐하게 하리라. tetapi jika engkau kembali ke kota dan berkata kepada Absalom, aku ini hamba mu ya raja. sejak dahulu aku hamba ayamu. tetapi sekarang aku menjadi hamba mu. dengan demikian engkau dapat membatalkan nasihat a y i t o f e l demi aku. 사독과 아비아달 두 제사장이 너와 함께 거기 있지 아니하냐 내가 왕의 궁 중에서 무엇을 듣든지 사독과 아비아달 두 제사장에게 알리라한가 사독 아비 a d a bersama-sama engkau di sana. Jadi 그들의 두 아들 곧 사독의 아마아시와 아비아달의 요나단이 그들과 함께 거기 있나니 너희가 듣는 모든 것을 그들 편에 내게 소식을 알릴지니라 하는지라. Ingatlah di sana bersama-sama dengan mereka ada kedua anak mereka, Ahimaas anak Sadok dan Yonatan anak Abiatar. Dengan perantaran mereka haruslah kamu kirimkan kepadaku segala hal yang kamu dengar. Da Husega, tergago, dan tibalah Husai sahabat Daud di Yerusalem tepat pada waktu Absalom masuk ke kota itu.